Hari ini kita mulai berpuasa. Olehnya itu, Bapak Ibu, biasa tu ko hari-hari pertama, maderri tu ingerang iyaro abiasa-abiasangengnge. Ya. Nah, ka biasa tu ko saliwenna Ramalang, tette-tette 9, tette 10, atau manre. Ya, atau manre. Ya. Nah, biasa engka makko ningerang iyaro, ningerang abiasangenna. Tiba-tiba manre. Nah, jadi ko betul-betul ki ritu takkalupa, de ringerang aleta makkeda mappuasaki pale, makkeda de'na marigaga ipatterui puasata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lo ri maneng, nassabari nato pada engka ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, di tempat yang paling mulia ini, di dalam bulan suci Ramadan 1444 Hijriah, 2023 Masehi. Mamagi-magi, insya Allah, Puang Allah Ta'ala simata nafannennungi ritu pappenyamenna lo ri maneng, sehingga insya Allah mulai awal Ramadan sampai terakhir nanti bulan suci Ramadan, tetap kita semua diberi kesehatan dan tetap bersemangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja mappatu-patukeng, de napaja narampiangngi sahabatna Nabitta, betapa hebatnya iyanaritu uleng Ramalangnge. Sehingga kita semua, Bapak Ibu, perlu bersyukur kepada Allah. Nasaba engkata mupa ritu nawareng kesempatan Puangnge untuk kembali mendapatkan bulan suci Ramadan tahun ini. Mega tau, Pak, sikampotta teteani pole wali, sebenarnya masih ingin mendapatkan bulan suci Ramadan tahun ini. Tapi leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini kita syukuri, Pak. Olehnya itu, mattongeng-tongengki makkasiwiang lalenna uleng Ramalang, insya Allah. Supaya betul-betul berharga iyaro uleng Ramalang engka ritu narekki Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, hari ini adalah hari pertama kita melaksanakan puasa Ramadan. Puasa Ramadan ini sesungguhnya adalah wajib ipapole. Madosaki ritu narekko de ipogau yasengnge puasa Ramalang selama kita mampu. Selama kita mampu. Aja laloki nengka de tu mappuasa. Saba madosa marajaki ritu lo sesena Puang Allah Ta'ala ko sengaja tidak melaksanakan puasa. Ya. Kemudian, iyaro narekko mappuasa Itu sangat luar biasa appalanna. Aga naseng Nabitta, "Man shama Ramadan." Nigi-nigi mappuasa Ramalang, imanan wahtisaban, nasaba teppe nennia akkacecce ri tujunna appalang maegae, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Yaddampengeng ritu dosana ri Puang Allah Ta'ala. Ini sangat luar biasa, jadi iyatu puasae nalolloi ritu dosata, naddampengeng tu dosata Puang Allah Ta'ala. Jadi sukkuruki, alhamdulillah, narekko engka mupa nawarekki apaullengeng Puang Allah Ta'ala untuk papole puasa Ramalang. Dan juga nanti di akhirat, ri sesena pappuasae, itu nanti ada ucapan istimewa yang disampaikan nanti kepada orang-orang yang selalu berpuasa di dunia ini. Engka matu ucapan, ucapan sangat luar biasa, ucapan selamat. Okko matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aga matu napudakki ritu okkoro ri seri munrinna Puangnge? Makkeda Puang Allah Ta'ala Korang malebbi, "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Kulu wasyrabu, anreki, wasyrabu, inukki, pada minukki, hani'an, rigau engkata ritu saukininnawa, rigau engkata ritu manyameng-nyameng, rigau engkata ritu asyik menikmati makanan dan minuman pada saat itu. Kenapa? Bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Nasaba engkana ritu amal upapole sejak Anda hidup di dunia. Iyanatu puasa Ramalang itu utama. Jadi, ri sesena tu matu pappuasae ada ucapan istimewa, Pak. Iya. Ipudang manekki matu ri pappuasae, terutama jamaah Masjid Pajar. Iya. Masyarakat Desa Teteaji Polewali, ipudang manekko matu ro, "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Ipersilakanki matu. Puang Allah Ta'ala persiapkaki manre, malaika'e napersilakanki manre, minung, hadirin saya muliakan, sehingga sangat luar biasa perasaatta wettuero, nasaba napersilakanki ritu malaika-malaika'e, napersilakanki Puang Allah Ta'ala manyameng-nyamengi anre inunna ritu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu bagi orang yang berpuasa. Nah, jadi olehnya itu luar biasa, sangat luar biasa, ilolongeng idi narekko mappuasaki. Ya. Kemudian seterusnya, sininna to malebbi ke hadir, di dalam bulan suci Ramadan ini juga kita pahami secara bersama bahwa sininna amala ibadah ipapole lalenna malleppi-leppi maneng appalanna. Baik ibadah sunnah, lebbi-lebbi pi ritu pakkasiwiang parellue. Olehnya itu, pasukku-sukku memenni ibadata, pasukku-sukku memenni decetta, pakkasiwiatta selama dalam bulan suci Ramadan, mulai malam pertama sampai malam terakhir. Termasuk Bapak Ibu saya muliakan, passidekkai. Sebab itu passidekkai lalenna Ramalang itu sama nilainya ibadah wajib di luar Ramadan. Pada laona sekke'e saliwenna Ramalang. Kemudian Bapak Ibu saya muliakan, narekko meloki ritu lolongi appalang maegae, tausahakan ritu massidekka ri wenni aturungenna ritu Lailatul Qadri. Sebab kapan kita bersedekah pada malam itu, maka seolah-olah kita bersedekah selama 83 tahun. Nah, pikun carana wedding lolongi iyaro, makkeda mappammula wenni pertama, mappammula wenni pertama, assidekka memenni. Aja tataro-taro, Pak, nanti 10 terakhir Ramadan, jangan sampai sebelumna iyaro naturung Lailatul Qadri, ala berki asenna. Saba rata-rata iyaro masiji-masiji biasa yonroi, yakko pertama-pertamai, depa namega tau massidekka. Depa namega tau massumbang. Engka lalo ero masiji, panitia masiji makkeda, "Inaseng koe masijitta naseng Ustaz. Iyapa namega ladde massumbang 10 terakhir gangkanna cauki naseng maroki. Iyako 10 terakhir ni, cauki naseng maroki, onroi gaga tu massidekka massumbang hadirin saudara. Tapi naseng hari pertama sampai 10, ih, madodong." Ya, madodong naseng. Jadi saya ingin menyampaikan begini Bapak Ibu, bahwa yakko meloki lolongi iyaro wenni Lailatul Qadri kita bersedekah, aja tasekke ritu massedekah lalenna tassiwenni lalenna uleng Ramalang. Setiap malam kita bersedekah, setiap malam kita bersedekah. Pasti matu talolongi iyaro pallebbirenna massedekah seolah-olah bersedekah 83 tahun. Ya. Nah, nasaba de narisseng iyaro makkeda wenni aganna naturung Lailatul Qadri. Tapi yakko tungke wenni-wenniki ritu massedekka, asenna massedekka, pasti lolongeng nasaba magi, iyatu Lailatul Qadri hanya turun di dalam bulan suci Ramadan. Degaga saliwenna Ramalang, hanya dalam bulan suci Ramadan itu. Jaji ko ijagai memenni, iyatikeri memenni, isappa memenni, mappammula wenni pertama sampai malam terakhir, yakinlah seyakin-yakinnya bahwa pasti ilolongeng iyaro wenni Lailatul Qadri itu. Kemudian Lailatul Qadri itu bukan nanti kita mendapatkan pahalanya, yakko rissengngi makkeda turungngi. Namu de narisseng. Artinya risseng tomi de narisseng makkeda turungngi pada Lailatul Qadri, yang penting kita beramal pada malam itu, maka insya Allah juga kita akan mendapatkan appalanna itu bagaikan lebih, bahkan lebih mulia dibanding 1000 bulan, hadirin hadirat. Ya, itu. Kemudian sininna to malebbi ki hadir, hari ini kita mulai berpuasa. Olehnya itu, Bapak Ibu, biasa tu ko hari-hari pertama, maderi tu ingerang iyaro abiasa-abiasangengnge. Ya. Nah, ka biasa tu ko saliwenna Ramalang, tette-tette asera, tette 10, atau manre. Ya, atau manre. Ya. Biasa engka makko ningerang iyaro, ningerang abiasangenna. Tiba-tiba manre. Nah, jadi ko betul-betul ki ritu takkalupa, de ringerang aleta makkeda mappuasaki pale, makkeda de'na marigaga ipatterumui puasata. Misalnya, mattengnga asenna mappuasa, naluru manreki, pura maniki manre nappa talinga, nappa maringerang. La mappuasaki pale, labbu apa ni tellu penne. Engka tau takkalupa tellu penne nanre. Selama nalupai, hadirin saudara, tidak sampai membatalkan puasa. Iya, dena membatalkan puasa. Iya. Tapi narekko mattengngangi manre, naluru ningerang alena makkeda mappuasa pale, itu harus dihentikan. Langsung dihentikan. Nappa iyaro anreta nanti mutaru, sumpataru harus dikeluarkan semuanya dan dibersihkan. Dan hati-hati, aja lalo tatolai ritu nasaba wae rinung. Makkeda jolo pale. Upassokku siseng. Dena, nasaba kapan kita minum pada saat itu, langsung batal karena kita sudah, ya, ingat bahwa sadar di waktu makkeda mappuasaki pale. Ya. Nasaba ko kaduai takkalupa anggotae, de namarigaga. Tette tellu ya rawengnge takkalupa si anggotae. De namarigaga selama de siseng gaga parengerang makkeda mappuasaki pale wettuero, itu masih bisa dilanjutkan puasata. Nasaba magi sebenarnya itu narekko engka tau takkalupa ri wettu mappuasana luru manre, Sitongeng-tongenna iyatu tauwe ipanre-panre madecengngi ri Puang Allah Ta'ala sibawa ipainungi. Makkeda Nabitta, "Man nasiya wa huwa shaimun." Siapa yang lupa bahwa dia sementara berpuasa, fa akala au syariba, naluru manre, naluru minung, at'amahullahu wa saqahu, Puang Allah Ta'ala sitongeng-tongenna panre tu tauwe sibawa painung-painung madecengngi. Itu hadiah sesungguhnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sining to malebbi ke hadir, kemudian pada saat kita buka puasa, itu dianjurkan, disunnahkan masija-sijaki buka. Bettuanna ko narapini wettunna buka tauwe, bukani. Iya. Ah, bukani. Aja tamonro mammatu-matu, makkeda, "De topa je, de tu maliwasa, de tu madekka," dan sebagainya. Iya. Makanja ko masija-sija kero. Bettuanna iyena rapi wettunna, ya, bukani. Nah, setelah buka puasa kita berdoa. Jadi itu doa buka puasa itu, Pak, tania sebelum buka ki baca. Tapi iyatu doa buka puasa sesudah buka puasa. Purapi minung, purapi manre, nappa ibaca paddoangengnge. Ya. Itu pun hadirin saya muliakan dua rupa. Yakko nanre ibukang, iyaro doa buka puasata ibaca makkeda, "Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu." Iya. Iyaro ibaca ko nanre buka langsung. Pangkatu tu tau nanre jolo. Nasai dia ulle ko beppa. Nanre pa. Ada juga orang de nulle ko langsung nanre. Saba makeddeng naseng, tappa mane iyaro masinae. Ya, areddekeng. Ya, jadi minum-minum majolo iyaro. Ah, iyakko minum-minum majolo ibuka, itambai paddoangengnge. Makkeda, "Wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah." Ya, jadi makkedaki itambai iyaro, "Allahumma laka sumtu." Ah, biasa tu itambai makkeda, "Wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, zahabal zama'u, wa batallatil uruq, wa sabatal ajru insyaallah." Itambai makkoro narekko minum-minumang ibukangngi. Ya. Iyami narekko nanremi, nanre langsung, makkeda, iya ribaca makkeda, "Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu." Ya, wedding muto tambai makkeda, "Wa bika amantu." Ya, "Wa ala rizkika aftartu." Cuma iya miro bawang makkeda, yakko nanre ibuka, tetep muto minung tauwe. Nah, jadi makanja muto ibaca maneng muyaro. Ibaca maneng muyaro, mappamula, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, zahabal zama'u, wa batallatil uruq, wa sabatal ajru insyaallah." Jadi, iyaro paddoangnge, doa buka puasa itu, pura paki buka nappai baca. Tania sebelum buka ibaca. Aga pada ibaca ko loki buka? Doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Iyaro ibaca ko loki manre. Niaki buka puasa wettero. Jadi manniaki buka puasa. Kemudian baca paddoang, bismillah ki jolo, kemudian baca paddoang, nappa manre. Ya. Jadi, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Aja lalo tanre ko de tabaca iyaro paddoangeng sebelum manre. Pammega tu naganrusu bawang mi. De nabbaca doa. Jadi tabe, harusnya itu kita membaca doa ko meloki manre. Namu tapuji ladde iyaro anrewe, namu macinna ladde ni manre iyaro, tabaca dulu paddoangengnge, nappaki manre sibawa minung. Iya. Tabaca makkeda, Allahumma, coba semua, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Nah, jangan sampai ini jarang dibaca. Manre bawang maki. Iya. Jadi tabaca, tapala iyaro, iya. Aja na potami bawang ipagguru, na idi nene'e, de dibaca ko meloki manre. Ko melo manre pona, "Jangan dulu makan, Nak, baca doa dulu." Isisenna nenena manre, tappa langsung bawang, nasampel. Jadi hadirin hadirat, bacaki paddoangeng ye. Nasaba magi penting sekali kita baca doa itu, nasaba magi niga namissa sigaru-garu anreta, atau engka tau pareki anre-anre de namanessa ahallalakenna, mammagi-magi nassabari paddoangetta ero, kita dijauhkan dari api neraka, hadirin hadirat. Ya, nasaba engka anre haram tama ko laleng aleta, yang bisa membersihkan itu adalah hanya api neraka, okko ri salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bihi. Sininna juku pekkai nassabari anre haram, degaga wedding paccingi sangadinna api ranaka. Nah, itu. Jadi, sini to malebbi hadir, kemudian yaro ko buka puasaki, sunnakengi anu macenning-cenning, ya, termasuk kurma. Jadi, karoma yaro makanja ipake buka puasa jolo pertama. Ya, makanja ko buka pertama ki jolo, karoma. Ai magi tasseddi atau tellu, ko bukaki. Munri pi yaro nappa kita yang lainnya itu. Nah. Kemudian sininna to malebbi ki hadir, terakhir yang saya sampaikan bahwa supaya de to madekka mappuasa, iyakko terakhir ni melo minum, tabacai inna a'tainakal kautsar wekka pitu, ya, kemudian ditiupkan ke air, kemudian diminum, ya. Yakko engka wijatta, de namarigaga idi nabbaca iyaro, tappa tawerungi iyaro wae, kemudian tapinungi iyaro wija-wijatta. Ya, iyaro melo mappuasa. Ya, apa de nappuasa ajana. Iya. Wedding maloppo-loppo onronna, onronna ero wae, nappa ijeppingi ero, nappa isuro maneng minung terakhir ro, nappa mappuasa. Tapi makanja muto, yakko mattungke alena muto baca. Misalnya nawoloini ro sikaca wae terakhir melo minum, makkeda, tabacani inna a'taina wekka pitu, kemudian werurung ero wae sicangkiri e, sikaca e nappa rinung. Ya. Nah, inna a'taina lettu cappana. Ini adalah diajarkan oleh Kiai Haji Muhammad Ghani Zaini, ya, Zaini Ghani, itu guru Sekumpul yang terkenal di Kalimantan itu, ya. Ana pagguruang ri guru tero, ya. Makkeda ko meloki mappuasa supaya de to madekka mappammula puraki manre subuh lettu buka, insyaallah amalkan itu. Ya, inna a'taina itu. Nah, kemudian tabe saya lihat tadi mega ladde tanana'ta massu jokka-jokka subuh. Makanja kapa Bapak Ibu tapudangi wija-wijatta, kada onroki na maringkalinga ceramah supaya engka paddissengeng talolongeng. Iya. Apa iya ko jokka makkoro de'ga paddissengeng nalolongeng, iya. Iya, lomi sigaru. Iya, lomi sigaru. Padahal siruntu toni urane, pada salama. Namappuasa tau iye. Jadi tabe wedding tapuda ana'ta makkeda, "Nak, ko loki massempajang subuh, onroki marikalinga ceramah subuh." Karena insya Allah di masjid kita ini setiap subuh terjadwal itu, selalu ada penceramah. Supaya iyaro ana'ta engka paddissengenna, engka ilmuna. Tapudai makkoro iye. Supaya betul-betul iyaro wija-wijatta ana'ta lolongi paddissengeng selama dalam bulan suci Ramadan ini, iyako 30 esso Ramadan, 30 penceramah, pasti banyak ilmu yang kita bisa dapatkan, insya Allah. Itu harapan kita supaya kita semua warga Tete Haji Polewali, betul-betul kita selama dalam bulan suci Ramadan ini mattuntu paddissengekki, paddisseng agama terutama, nasaba iyako mega tu paddisseng agamata, paddisseng agamana wija-wijatta terutama, insya Allah makanja ritu batena tuo atau menjalani kehidupan sehari-harinya, insya Allah. Saya kira ini yang kami sampaikan dan saya ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa Ramadan 1444 Hijriah tahun 2023 ini. Semoga sehat-sehat ki semua. Insyaallah, kemudian aktif beribadah, bersemangat beribadah, mulai malam pertama sampai terakhir, insyaallah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.